Онтон бу үтүө сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр остуол тенниһин федерациятын бэрэссэдээтэлэ Максим Егорович Андреев уонна Дьокуускай куорат остуол тенниһин федерациятын бэрэссэдээтэлэ Ариан Васильевич Аммосов уонна Амма улууһун Эмис орто оскуолатын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччитэ Сандаара Степанова үтүө сарсыарданан Сырданан. Дьэ бу муус устар оттон алта күнүгэр аан дойду үрдүнэн остуол тенниһин күннэрэ буолар. Онтон бу биһиги республикабытыгар бу нэдиэлэ устата остуол тенниһин нэдиэлэтэ буолар. Дьэ ол туһунан сиһилии көрөөччүлэрбитигэр. Бастатан туран бу кырдьык муус устар алта күнүгэр аан дойду үрдүнэн теннис күнэ биллэриллэр. Онон ол чэрчитинэн биһиги бу теннис, тенниһи таптааччылар, теннискэ сүгүрүйээччилэр мустаммыт нэдиэлэ ыытыахха диэн былааҥҥа киллэрдибит. Онон бүгүн бу Эһиги программаҕыттан хаҕалаатыбыт. Оннуттан бу нэдиэлэни устата сүрдээх элбэх тэрээһин барыахтаах. Ол курдук, холобура, ыччаттарбыт, студеннарбыт бэйэлэрэ флешмоб оҥоруохтаахтар. Ону таһынан уже конкурс биллэриллэн турар. Мин олохпор остуол тенниһэ диэн фотоконкурс. Ону манна ханнык баҕар баҕалаах киһи остуол тенниһинэн дьарыктанар киһи «Я люблю настольный теннис» диэн хаштыктаах инстаграмыгар хаартыска уктаҕына бу ону биһи көрөммүт дьүүллүүр сүбэ кыайыылааҕа таһаарыахтаахпыт. Ону таһынан улуустарга бар федерацияларга эмиэ конкурс биллэрбиппит. Бу именно муус устар алта күнүгэр буолуохтаах тэрээһиниттэн бэйэлэригэр хайдах көрөллөрүнэн, хайдах сатыылларынан тэрээһин оҥороннор биһиэхэ отчуоттан ытахтарынан эмиэ бастыҥ тэрээһини ыытта диэн эмиэ федерация улуус салалтатын талыахтаахпыт. Ону таһынан бу бу күннэргэ табыллан хааллаҕына Нам улууһугар тахаммыт эмиэ мастер-класс, оннуттан бу улуус салалтатын кытары Нам улууһун дьонун эргэтин кытта көрсүөхтээхпит. Уонна нэдиэлэ бүтүүтэ алта чыһылаҕа туох бу хаҥа хаҥалаан эрэр теннисчиттэри кытары кинилэргэ анааммыт бу рейтингэ да туга туһуох бу куоракка да буоллун, онтон улуустартан да киирэн кыттыахтарын сөп аһаҕас турнир ыытабыт. Ол хассыҥҥытыгар буллаҕына именно бу урбаанньыттар, тэрилтэ салайааччыларыгар диэн VIP эмиэ күрэхтэһии ыытабыт. Онно эмиэ бу баҕа ханаалаах кыттыан баҕалаах киһи барыта кэлэн кыттыан сөп. Онно хаамай түмүгэ муус устар күнүгэр бу министрга, министру спорта, физической культуры спорта Иннокентий Юрьевич Григорьевка хурук турабыт. Онно бу төгүрүк остуол ыытыахтаахпыт. Именно бу нэдиэлэ бүтүүтүнэн уонна бу республикаҕа салгыы остуол тенниһин хайдах айыннарабыт, туох кыһалҕалар баалларын, тренердары, остуол тенниһин сүгүрүйээччилэрин барытын мустан олорон төгүрүк остуолга үлэ-хамнас кэпсэтии Олус элбэх киэҥ тэрээһиннээх мероприятиелар буолаллар эбит. Дьэ, Сандаара, эн хас саастааххыный? Этте хастааххын. Эн Кытайга үөрэнэҕин дии, Хандаара? Аха, чэ, кэпсээ эрэ, ханна үөрэнэҕиний? Бу теннис, остуол тенниһинэн оонньуур төһө үчүгэйий? Ыарахан дуу? Ох. Ким? Кытай, Кытайга, Кытайтан хаһан кэлбиккиний? Кытайтан кыһын кэлбитим. Кыһын кэлбитин. Аха. Биһиэхэ же мээчиги тэйитэн көрдөрөҕүн тенниһини. Аха, тураҥҥын инньэ көрдөр эрэ көрөөччүлэргэ. Бу Кытайга оҕолорбут Минспорт Хайлунжан управление спортун кытары соглашение түһэрсибитэ. Ол чэрчитинэн түөрт оҕо именно быһа хайырыттан баран дьарыктана сылдьаллар. Биир Дьокуускайтан кыыс, Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ биир уол, уонна Чурапчыттан өссө биир уол, бу Степанова Сандара. Бары самый улахаттар 9 саастаах диэбит курдук. Оннуттан былырыын бар сылдьыбыттара, былырыын саас бар сылдьыбыттара, онно бу күһүн хаҥа дьылга бу дьарыктан кэлбиттэр. Оннуттан уже киһи харахха быраҕаллар гына результат көрдөрдүлэр. Оннуттан бу биир хаамай Оттон эмиэ тумус туттар ыччаппыт оскуола Кривошапкин зот диэн бу Дальний Востокка билин күрэхтэһэ бардылар. Онтон сэмээр, конечно, күүтэбит биһиги хайдах результат кэлэрин, ол эрэн буланы икки сыл кыра гынан баран результат кэлэ диэмит күүтэбит. Аха, маладьыас Сандаара. Аха. Онто бу Ариан Васильевич ыйытыахмарым. Дьэ Дьокуускай куоракка дьарыктана кэлиэн баҕарар дьон ханна тиийэллэрий? Уонна хас саастартан холобура оҕолору бу куруһуоктарга ылаҕытый секцияларга? Так, үтүө сырданан Дьокуускай куоракка Үс спортивный комплекска Чолбоҥҥо, Дохсуҥҥа уонна Стерха детскай секциялар үлэлииллэр. Онно төрөппүттэр эрийэҥҥит, кэлэҥҥит оҕолоргутун суруттарыаххытын сөп. Тренердэр, үөрэхтээх тренердэр оҕолорун дьарыктыахтарын сөп. Так, уонна бу Максим Егорович эппитин курдук нэдиэлэ чэрчитинэн Дьокуускай куоракка эмиэ бэрт кыра мероприятиялар бараллар. Бастатан туран нэдиэлэни быһа бу понедельниктан хаҕалаан тэрилтэлэри кэтии сылдьаммыт мастер-класс ыытыахтаахпыт. Күүстээх республика күүстээх оонньооччуларын илдьэ, тренердэрин илдьэ тиэммит антах на месте. Техника игры, методика тренировок туһунан барытын кэпсиэхтээхпит. Онон этэргэ дылы ол нэдиэлэ бүтэһигинэн именно для начинающих диэн күрэхтэһиигэ кэлэн кыттыахтара. Ол мастер-класска сылдьыбыт дьоннор. Оннотон федерация туһунан, куорат федерациятын туһунан кэпсиир булахана календарнай плаҥҥа бигэргэтиллибитинэн 12 спортивно-массовый мероприятие баар. Оннук пока төрт мероприятие ааста. Оннотон бу хаалбыт мероприятиеларга барыгытын бу остуол тенниһин сөбүлээччилэри, сүгүрүйээччилэри ыҥырыа этибит көхтөөх кыттыыларгытыгар. Биһиги күрэхтэһиилэр барыта рейтинговай системанан ааһаллар. Ол аатыттан күүстээх оонньооччулар, маастардар, кандидаттар, кинилэр бэйэлэр туспа оонньууллар. Онно именно для начинающих диэн, онно для любителей диэн туспа категориялаахпыт. Онон ким баҕар кэлэн оонньуон сөп, бэйэтин холонон көрүөн сөп. Онтон дьэ бу ракетканы талыыга көрөөччүлэрбэр сүбэтэ биэриэҕин эрэ. Холобура араастааҕа буолуо дии. Бэһи мин холобура бэйэм эмиэ оонньуубун. Ну, холобура, ракетка бу эрэһиинэтэ кыһыл, уонна хара буолуохтаах хайаатан иккитэ кыһыл да, иккитэ хара да буолбат. Онтон боросуйдук дьон көрдөҕүнэ маҕаһыынтан ылбыт да оонньоон киирэн барабыт диэн ханыыллар. Отон хаҥа хаҕалаан эрэр киһи оннук хаҕалыан сөп. Онтон эн уже үрдүк таһымҥа отон ханнык эрэ туохха нууччалыы тэхэ уровеньга диэхэ оонньуур булаханан уже маннык арыйча сыаналаах ракеткалыхын сөп. Холобура бу маһа туспатланар, онно бу икки эрэһиинэлэр эмиэ туспатланалар. Ону холобура оонньооччу бэйэтэ хайдах эрэһиинэни оонньуурунан хөбүлүүрүнэн ылар. Холобура түргэн диэн баар, бытаан диэн эрэһиинэлэр бааллар, мээчиги сыһыарар эрэһиинэлэр бааллар. Онно холобура бу мин хөбүлээн оонньуур тугум шипы, бу гладкай буолбатах маннык буолар. Ону холобура защитынан ыраахтан тоһойон оонньуур булаххана именно маннык защитнайынан оонньуохун сөп, маһын сэмми бытаан булун сөп. Дьэ бу үтүө биһиэхэ кэлэн иһитиннэриигитин иһин махтанабыт, Сандаараҕа сүрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, куруук кыайа турдун диэммит баҕа санаабытын этэбит.